Amen, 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 amen. Siyabonga kakhulu bazalwane bangcwele entsambama lengcwele, sibonga uNkulunkulu ngako konke lokuhle lasentele kona. Simbonga ngempilo, simbonge nangako konke lokunye kumbe lokungete kumbe kwabonakala kungilokuthokotisako kulabanye, kodwa as long as kubuye esandleni sakhe kuhle. Sibonga imvula, siyabona liyana liyaduma, labanye bethu siyesaba naseliduma nemibani, kodwa kuko konke lokhu si ludumo aluye kuNkulunkulu. Asithandaze. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Oyingcwele. Amen. Uyingcwele Nkulunkulu, umkhulu uyesabeka, ungusomandla wemikhosi, uyindvodza yempi, unguma bonwazi ngoba kude la khona Nkosi sibuka khona singaboni wena. Masibona imisebenzi yetandla takho Nkulunkulu, sibona bunjalo bekuthi uNkulunkulu wena uyadenta tintfo letimangalisako, bese kuba-ke nekwekuthi lona lowenta tintfo letinkulu naletinhle naletesabeka kangaka yena ungubani? Ligama lithi unguNkulunkulu. Mkhulu, mkhulu, mkhulu lo muntu lowente tintfo letinje. Babe, siyathandaza ke Nkosi, sibonga imvula yakho emhlabathini, sibonge Nkosi konke losentela kona. Lokunye Nkosi kuyaye kusethuse, kuyaye kufikela khona uNkulunkulu othola amandla kusenta njani, kodwa Nkosi makubuya kuwe kulungile, ngoba Nkosi thina sivele kuwe futhi siyawubuyela kuwe Nkosi, noma siyakufuna noma kasikufuni, siyathi ukuthi Nkosi lo sinika kona is for a good purpose, is for a good future. My God and my Father, siphefumulele ke uNkulunkulu wethu lonamandla onke nakule ntsambama lengcwele, sifuna kuva livi lelingilo Nkosi leliletha impilo emathanjeni ethu ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade. Amen. Sihlangene ndzawonye njengemndeni waNkulunkulu, sisemkwababa kutomdvumisa nekutombonga nekutewukuva livi lakhe lengcwele nekutewuletsa kuye tidzingo temhlaba nekucela kutsetselelwa kwetono tetfu nekufuna umsa wakhe kutsi-ke ndvodzana yakhe Jesu Kristu sitinikele kuba simsebentele. Leli lilanga lelentiwe nguSimakadze kutsi sijabule sitfokote kulo. Asimkhonte simdvumise. Nkosi, vula imilomo yetfu kute silidvumise silibonge ligama lakho. Kudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Oyingcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Asihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yeNdvodzana yakho Kristu iNkosi yethu, sitsetselele konke lesekwengcile, usente sikhonde ikhamba lokusha, kute ligama lakho lidvunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sihawukele, sitsetselele tono tetfu, usigcine ekulungeni lokunini nanini ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Emahubo lamiselwe lentsambama yanamhlanjena ngemahubo 22, Psalm 22, beginning with verse 1 to the end. Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyeleni, ukhashaleleni nekungisita, ukhwesheleni emavini ekukhala kwami. Awu Nkulunkulu wami, emini ngiyakhala kodwa awungiphendvuli, nasebusuku ngikhale ngingaphumuli. Wena ungcwele, indumiso yema-Israyeli isihlalo sakho sebukhosi. Bokhokho betsembela betsemba. Batsembela kuwe, bakwetsemba wabakhulula. Bakhala kuwe wabasindisa. Bakwetsemba abazange bajabhiswe. Kepha mina angisesiye muntu walutho, sengaba ngumbungu nje, ngisethuko sebantu nenhlekisa esiveni. Bonke labangibonako bayangiphukuta, badubule imilomo bancife, banikine netinhloko bathi, Phela lowo wetsembele kuSimakadze, akamkhulule yena-ke lo Simakadze wakhe, amphephise ngobe phela usime ngaye. Empeleni nguwe lowangikhipha esiswini samake, wangenta ngathembela kuwe kusukela ngisamunya. Ngethulwa kuwe kwasebuntwaneni bami, waba nguNkulunkulu wami kusukela esiswini samake. Ungagweshi kimi, ngobe inhlupheko isedvute nami, kute nalongangisita. Titsa letinyenti tingitungeletile, tinkunzi letinemandla taseBhashane tingivimbetele. Tingikhamisele imilomo yato njengemabhubesi labhodla adladlabule. Ngicitseke njengemanti, emalunga ami onke aehlulekile. Inhlitiyo yami iguquke yaba ngumthwebeba, yancibilika ngekhatsi kwami. Emandla ami ome njengelutsengelo, lulwimi lwami lunamatsele elwangeni. Wena ungilalisa phansi eluthulwini lwekufa. Yebo-ke, tinja tingihaqe ndzawo tonke, neticumbi nesicumbi salababi singitungeletile, singibhobose tandla netinyawo. Sengondze ngingumbamboti yabalwa, bangihlahlela emehlo bangiyeletele, bahlukaniselana ngetimpahla tami. Bentelane inkatho ngengubo yami. Kodwa wena Simakadze ungake ungabi khashane nami. Awu mandla ami, ngiphuthume ungisite. Sindisa umphefumulo wami enkembeni nekuphila kwami lokuligugu emlonyeni ukwephule emlonyeni wetinja. Ngephule emlonyeni welibhubesi, ungisindise etimpondvweni tetinyatsi. Ngiyawulimemetela kubomnaketfu ligama lakho, ngikudumise emkhatsini welibandla ngitsi, Nine lenesaba Simakadze mdvumiseni, nani nonkhe madvodzana aJakobe mtuseni, nonkhe nine ntalo ya-Israyeli mhlonipheni. Ngobe akadzelelangwa, akanengwangwa yinhlupheko yalohluphekako. Akabufihlanga buso bakhe kuye, wamuva nakakhala acela lusito kuye. Ungivusela lusinga lwekudumisa emkhatsini welibandla lelikhulu. Tifungo tami ngiyawutifeza tigcwaliseke embikwabo bonke labakwesabako. Labatitfobako bayakudla besutse, labafuna Simakadze bayawudvunyiswa, bayawudvumisa, bahalaliselwe kutsiwe sengathi ningaphila phakadze naphakadze. Umhlaba wonke uyawukhumbula uguqukele kuSimakadze. Yonke imindeni netive temhlaba tiyawukhotsama embi kwakhe, ngobe bukhosi baSimakadze nguye lobusa etikwetive. Yebo, bonke labacebile emhlabeni bayawukudla bakhotsame embi kwakhe. Bonke labayakuya phansi eluthulwini Bayawuguqa embi kwakhe bamkhonte. Yebo, nabo bonke labangeke batibambe kutsi bangafi. Titukulwane takusasa. titawumkhonta. Bantu bayawusala, bantu bayakusala balandzisa ngaSimakadze etitukulwaneni nasetitukulwaneni. Sive lesiyawutalwa siyawutshelwa kutsi Simakadze ubasindisile bantfu bakhe. Akudunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loyiNgcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyawuba njalo kude benini nanini. Amen. The first scripture reading is written in the Old Testament in the book of the prophet Isaiah, chapter 4. We are reading from verse 2 to 6. Isaiah chapter 4, verse 2 to 6. Ngalelo langa ligala laSimakadze liyawuba lihle likhatimule. Netitselo talelo live tiyawuba ludvumo nebuhle betinsali taka-Israyeli. Labo labashiyiwe eSiyoni labasasele eJerusalema bayawubitwa ngekutsi ngulabangcwele. Bonke labo labayawube babhaliswe nalabaphila eJerusalema, Simakadze uyawukugeza kungcola kwalabasikati baseSiyoni, uyawuhlanta emaqabhaqabha engati aseJerusalema ngemoya wekuhlulela nangemoya wemlilo. Ngako Simakadze uyawudala lifu emini, intfutfu nelilangabi lemlilo ebusuku, lisibekele intsaba yonke iSiyoni nabo bonke labahlanganela kuyo, etikwayo yonke lenkatimulo kuyawuba nemphembe. Uyawuba sivikelo nemtfunti emini nakushisa lilanga, kube yindzawo yekuphephela neyekukhosela esivunguvungwini nasemvuleni. Siphela lapha sifundvo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yemvangeli longcwele Mateyu sahluko 22 sukela kuverse 15 kuya verse 22. Matthew chapter 22 verse 15 to 22. Besuka lapho baFarisi bayawukwakha licebo lekumgila ngembuzo, base bathumela kuye labanye bafundzi babo kanye nemalunga ephathi yemaHerodi. Befike batsi, Mfundisi, Siyati ukuthi wena uneliciniso. Ufundisa indlela yaNkulunkulu ngeliciniso. Awunaki muntu ngobe awubuki buso bemuntu. Sitshele-ke kutsi wena utsini. Kuvunyelwe yini kutsela kuKhesari noma cha? Kepha Jesu abati bubi babo watsi, Batentisi, ningilingelani? Ngikhombiseni imali lenitsela ngayo. Base bamkhombisa denariyo. Wase uyababuta utsi, Lo mfanekiso naleli bito kwabani? Bamphendvula batsi, KwaKhesari. Ngako watsi kubo, Yebo-ke, nikani Khesari lokukaKhesari, ninike Nkulunkulu lokukwaNkulunkulu. Batsi sebakuvile loko. Bamangala kakhulu, bamshiya bahamba. Let us pray. Nkosi uNkulunkulu, besike sasho kahle ikakhulukati enkonzweni yesidlo nasithandaza umthandazo wepurity, wenhlanteko, sathi uNkulunkulu Somandla, tinhlitiyo tonke tivulekile kuwe, kute lutho lolufihlele wena. Sase sithi geza tinhlitiyo tethu ngekuphefumulela moya wakho longcwele kuze ukuthi sikukhonte ngekuhamba lokusha. Ngaleyo ndlela Nkosi, kusho ukuthi kude lokungafihlelwa wena, kude longete wakubona wena. Wena Nkulunkulu ubona konke, wena Nkulunkulu wati konke, wena Nkulunkulu uvivinya inhlitiyo netizindlo tayo. Babe lolungile, sondela kuwe Nkosi kulomzuzu. Sibonga livi lakho kwekuthi unguNkulunkulu, kawunakulinganiswa, awunakufananiswa. Angeke uNkulunkulu wehlulwe sidalwa sakho noma singafunza kangakanani. Lona lowo kufunza Nkosi kuvela kuwe, noma singajinga kangakanani, wona lowo mcebo Nkosi uvela kuwe, noma singathakatha kangakanani, yona leyo mithi lesiyisebenzisako ivela kuwe. Yini-ke Nkosi lesingeta kuwe sibhoste phambi kwakho ngayo? Sisite uNkulunkulu wethu ekuthambameni kwalelanga kuthi Nkosi sihlale singayishiyi indawo yethu yokunxusa, sihlale njalo Nkosi sikhumbula kwethu Nkosi singumsebenzi wetandla takho. You have your fingerprints over our lives. Njengoba asho Nkosi umbhalo wawuthi, out of your image you created us. We are out of you, God, you created us. We are your image ourselves. You are God. You are not an image, but you are God. You are the creator of all that is seen and unseen. You are the giver of all good gifts. You give us, Lord, life. You give us, Lord, things that are very much enticing to our sight. But Lord, you give us all those things in order for us to give back to you the praise and the honor that you deserve. In Jesus' name, Father, we pray, amen and amen. Siyabonga kakhulu bangcwele, as usual. Sitawuthi sijike emakethe sibe sesiphinde futhi siyabuya. Sithi xoxa xoxa kancane nje ngendaba yegospel namhlanje. Amen and amen.